trésor, ne le perds pas. Si tu veux trop, tu perdras tout. Regarde ton cœur, il sait pour toi. Sur un pont de bois, au-dessus de l'eau, il s'arrêta pour regarder en bas. Mais dans la rivière, quelle surprise! Un autre chien avec une prise. Son morceau est plus gros que le mien, pensa le chien un peu malin. Alors il ouvrit grand sa bouche, pensant faire fuir ce drôle de toutou. Un tien vaut mieux que deux, tu l'auras. Garde ton trésor, ne le perds pas. Si tu veux trop, tu perdras tout. Regarde ton cœur, il sait pour toi. Mais plouf dans l'eau, tout est tombé. Son beau morceau s'est envolé. Et le chien resta tout seul, triste, le ventre vide et le cœur en deuil. Il comprit alors doucement qu'il avait perdu bêtement ce qu'il avait dans ses mains, en voulant prendre encore plus loin. Un tien vaut mieux que deux, tu l'auras. Sois reconnaissant pour ce que tu as. Le vrai trésor, il est en toi, dans ton cœur rempli de joie. Alors petit ami, n'oublie pas, ce que tu as vaut déjà beaucoup. Car celui qui est heureux possède le plus beau des trésors. L'île des petits trésors privés, voici Lulu le lapin. Avec Lulu le lapin et ses amis pleins d'entrain. L'île des petits trésors, viens écouter les histoires des aventures et des merveilles qui font briller les oreilles. L'île des petits trésors, dès qu'on peut rêver encore, alors viens vite avec nous pour voyager partout. Les histoires vont commencer, ouvrons le livre enchanté. Les histoires vont commencer, ouvrons le livre enchanté. Bonjour et petits trésors, êtes-vous prêts Bonjour pour les une enfants. histoire? Bonjour et petits trésors, êtes-vous prêts pour une histoire? Le petit trésor, viens écouter les histoires des aventures et des merveilles qui font briller les oreilles. L'île des petits trésors, dès qu'on peut rêver encore, alors viens vite avec nous pour voyager partout. Les histoires vont commencer, ouvrons le livre enchanté. Les histoires vont commencer, ouvrons le livre enchanté. Bonjour! Depuis très longtemps, les fables racontent des histoires simples, mais pleines de sagesse. Bonjour les petits trésors, comment allez-vous aujourd'hui? Bienvenue sur l'île des petits trésors TV, là où chaque enfant est un trésor. Aujourd'hui, je vais te raconter une belle histoire, une histoire pleine de sagesse. Alors écoute bien et ouvre ton cœur. Notre histoire s'appelle « Le chien et son reflet ». Un jour, un petit chien trouva un beau morceau de viande. Oh, quelle chance! Il était très heureux. Il prit le morceau dans sa bouche et se mit à marcher tranquillement sur un petit chemin plein de soleil. Dans un petit chemin plein de soleil, un chien marchait, le cœur en réveil. Il avançait, fier et content,
pensant déjà au bon repas qu'il allait manger. Mais sur sa route, il arriva devant une rivière. Pour traverser, il passa sur un petit pont en bois. Curieux, il regarda dans l'eau. Et là, surprise, il vit un autre chien, avec un morceau de viande encore plus gros. « Oh non !» pensa-t-il, « je veux ce morceau-là !» Alors, jaloux et pressé, il ouvrit grand la bouche pour aboyer. Mais à cet instant, plouf ! Son morceau de viande tomba dans la rivière et disparut dans l'eau. Le petit chien resta là, triste, silencieux. Il comprit alors qu'il avait tout perdu en voulant avoir plus. Morale de l'histoire, parfois, vouloir trop nous fait perdre ce que nous avons déjà. Un tien vaut mieux, que deux tu l'auras. Alors petit trésor, n'oublie jamais. Ce que tu as est déjà très précieux. Sois heureux et reconnaissant. Merci d'avoir écouté cette belle histoire. N'oublie pas de t'abonner et de revenir pour d'autres belles histoires. Et à très bientôt sur l'île des petits trésors TV, là où chaque enfant est un trésor. Da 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 da. Pa, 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 pa. Dans un petit chemin plein de soleil, un chien marchait, le cœur en réveil. Une belle surprise, un trésor trouvé, un morceau de viande qu'il voulait garder. Il marchait doucement, tout heureux, la queue en l'air, les yeux lumineux. Quel beau repas pour moi ce soir. Il avançait, plein d'espoir. Un tien vaut mieux Que deux tu l'auras, garde ton trésor. ne le perds pas. Si tu veux trop, tu perdras tout. Regarde ton cœur Et c'est pour toi. sur un pont de bois au-dessus de l'eau. Il s'arrêta pour regarder en bas. Mais dans la rivière, quelle surprise, Un autre chien, avec une prise. son morceau est plus gros que le mien. Pensa le chien, un peu malin, Alors il ouvrit grand sa bouche. pensant faire fuir ce drôle de toutou. Un tien vaut mieux que deux tu l'auras, Garde ton trésor. ne le perds pas. Si tu veux trop, tu perdras tout. Regarde ton cœur. Et c'est pour toi. Mais plouf, dans l'eau, Tout est tombé, son beau morceau. s'est envolé. Et le chien resta tout seul, triste, le ventre vide et le cœur en deuil. Il comprit alors doucement qu'il avait perdu bêtement. Ce qu'il avait dans ses mains. En voulant prendre encore plus loin. Un tien vaut mieux que deux tu l'auras. Sois reconnaissant, Pour ce que tu as, le vrai trésor il est en toi, dans ton cœur. rempli de joie. Alors petit ami, n'oublie pas, Ce que tu as, vaut déjà beaucoup. car celui qui est heureux Possède le plus beau des trésors. Les petits trésors boutiques. Mon Dieu, Parce que chaque enfant ne peut est un
trésors. là où mes bras n'arrivent pas. Sois près de mes petits trésors. Quand je suis loin, quand vient le soir. Dans les endroits Il y a des que choses je qui n'ont ne pas besoin vois d'être pas, bruyantes pour dans être les précieuses. chemins que je Un ne regard, prends pas, dans les paroles qu'ils garderont, sans tout me dire à la maison. Couvre-les quand ils entrent sans moi, quand d'autres mains veillent sur eux là-bas, quand le monde est trop vite, trop fort pour leur cœur doux, pour leurs efforts. Veille sur eux, mon Dieu, veille sur eux, dans chaque pas, dans chaque jeu. Protège leur corps, calme leur esprit, garde leur cœur de jour comme de nuit. Veille sur eux, mon Dieu, veille sur eux, tu ne les perds jamais des yeux. Protège-les du danger caché, de ce que je ne peux pas prévoir, du mal que je ne sais nommer, mais que tu sais arrêter ce soir. Quand ma peur commence à tourner, rappelle-moi, tu vois tout, tu sais. Quand mon cœur se serre d'inquiétude, ta protection reste même dans le silence. Je dépose le poids du contrôle, je laisse tomber ce qui me frôle. Je remets mes enfants entre tes mains, l'endroit le plus sûr, le plus certain. Veille sur eux, mon